だけどもうこのやつもっと粗いのができたもんな、洗って。そうそう。これ細かすぎんだよね。うん、サンプル飛んだらみんな流れちゃうの。いなくなっちゃうの。細かすぎて。Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night. Oh, miss your flight. Walk through the rain with me. Get soaked to the skin, feel free. Shut the world out. Let's hang out. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day. The whole room lit up with warm, sunny rays. Tonight we'll turn minutes into days. And nothing's gonna make me look away. Peel off a layer and breathe. Lift up your head and lead. Count the stars before you leave. Save a kiss, pretty please. Try to reminisce over me. Know that I will cherish your memories. Oh, I used to see in colors, now it's gray. Till I met you at the concert the other day. The whole room lit up with warm, sunny rays. Tonight we'll turn minutes into days. And nothing's gonna make me look away. Lover or friend, real or pretend, however we end. Tonight we'll turn minutes into days. Tonight we'll turn minutes, however we end. Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah. Should I hide away forever? Should I close my eyes and never again hold you tight, call you mine, think about you every time? I remember that it's over, yeah. You never break, you never lie, you never ever scared of the dark. So why am I the one who cries? I'm so afraid to be left behind. I think about you a lot, it's almost like I can't stop, can't stop. Yeah, yeah. You never lose an argument, so I've been trying hard to pretend that I'm okay. It's just a phase, and everything is going just great. Think about you.
今から何メーターですか。47.5。47.5。これがね。この47.5メーターの層ってことですよね。そうってこまだじゃあ水が出るかどうかは分かんない。まあ出るとは思うんだけど、今の 47.5 でしょ。60メーターから70メーター掘るって言ってたから、あとまあ20メーターぐらい多分掘ってちょうどいいところで止めるんだと思うんだよね。やっぱりね、あとね20メーター一応夜掘る予定なんだけど、まあ、出る可能性はあるって言ってましたね。出る可能性あり。十分ある。期待していいんですね。期待してます。かなり。はい。いやむしろ出ないと困るんで。まあ間違いない。これは40メーターぐらいなんだけど、40メーター。これで出るか出ないか。これで？こう海抜がここ何メーターなんだろうね。何メーターなんですかね。でも国道から30メーターぐらい上がってるっていうようなことは桐生さん言ってましたけどね。なんとも言えない。これどの辺を見てそれ分かるんですか？粗さ。砂の粗さ。細かければ細かいほどいいんですか？ダメ。粗い方がいいの。粗い方がいいんだ。これがね、ほら粘土みたいなのが混ざってから。はい。これダメなの。ダメ。やっぱこういうのがいいですか？そう。こういうのがこれ。これが一番いい。そう。これぐらいの粒子の細かさの砂が一番いいらしいんだけど、もうこうなっちゃってるんで、今50メートルで細かくなってるんで、まあこれであと20メーターぐらい掘ってみて、あんな感じ。でもこの先で同じ細かさで結構出てるんだって。だからまだ期待はある。期待は全然あると思う。ただ本来であれば出る土ではないと。まあそうかもしれないけどね。でも出ないってことはないと思うね。どっちなんだいってとこですね今。あとはなんだろう、まあ、ポンプにもよるけど、毎分どれぐらい出るのかっていう。まあそうですね。要は量がね、水が出たとしても、そうそう、ちょろちょろなのか結構出るのか。Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know, if I will ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. だけどもうこのやつもっと粗いのが出てたもんな。洗って。これ細かすぎんだよね。サンプル飛んだらみんな流れちゃうの。みんな流れちゃうの。細かすぎて。もっと粗いきゃいいんだけどね。もっと粗いのが混ざってんだよ。ここが混ざってねえんだよ。細かいのがちょっとね。じゃあ困っちゃうじゃんよ。ここら辺で決める？日本入れて。出るかも。出るかも。ね、これだったら日本で。普通は出んだけどね。出るな。普通は出るけど、ここはわかんないよね。こっちはわかんねえんだよな。特別だからね、今。33か？31メーター。31メーターが、これが34。だろ？34の34から37。これが40だから。じゃあここだな。よし、じゃあ40から32メーターまで。40から32メーター、2本分。始めた。
そのことは担ぎした計算30メーター。69メーターぐらいで。69、68.5。Had more of your smile. What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. You fill my head with roses. I can't help but dream away, standing on a field with you and flowers everywhere. Maybe there is a star with your name. One thing I know is that there should be. There is no one